Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցցէ անունդ քո, եկեղեցցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտականաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէր Աստուած փրկութեան իմոյ, իտուէ կարգացի եւ գիշերի առաջի քո։ կեանքերուն մէջ զղջալով բոլոր մեղքերուն համար, որ այսօր գործեցինք, մտածումով, խօսքով թէ գործով, եւ մեր սրտի բոլոր գաղտնիքները խոստովանելով քեզի, ով ծածկագէտ Աստուած, քու ողորմութեանդ վստահելով։ Արդ, միասնաբար գոչենք. «Յիշէ մեզ, Տէր, երբ քու թագաւորութեամբդ գաս, եւ ողորմէ մեզի»։ Տիրոջ մեր խաղաղութիւնը հայցենք դարձեալ, շնորհակալութիւն յայտնենք Տիրոջ, որ իր ողորմութեամբ մեզ առաջնորդեց ցերեկուան մեր գործերուն մէջ եւ շնորհեց, որ միասնաբար գանք հասնինք գիշերային այս հանգիստին։ Մշտապէս աղաչենք, որ մարդասէրն Աստուած պահապան ըլլայ մեր անձերուն եւ իր ողորմութեամբ մեզ պահէ եւ առաջնորդէ ու հասցնէ իր բարի հանգիստին, որ զինք սիրողներուն տալ խոստացաւ ճշմարիտ Աստուած Յիսուս Քրիստոս, Ամենակալ Տէր, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Փրկէ, Տէր։ Այս գիշերը հանգիստով ու խաղաղութեամբ անցնելու համար աղօթքով խնդրենք Տիրոջմէ։ Շնորհէ, Տէր։ Տիրոջմէ խնդրենք, որ իր խաղաղութեան հրեշտակը ղրկէ իբրեւ պահապան մեզի։ Շնորհէ, Տէր։ Տիրոջմէ խնդրենք, որ քաւէ ու ներէ մեր յանցանքները։ Շնորհէ, Տէր։ Տիրոջմէ խնդրենք, որ Սուրբ Խաչին մեծ եւ ամենակարող զօրութիւնը օգնական դարձնէ մեզի։ Շնորհէ, Տէր։ Մանաւանդ միասնաբար աղաչենք մեր ճշմարիտ եւ սուրբ հաւատքին համար։ Տէր, ողորմէ։ Մենք մեզ եւ իրար Ամենակալ Տէր Աստուծոյ յանձնենք։ Քեզի կը յանձնուինք, Տէր։ Ողորմէ մեզի, Տէր մեր Աստուած, քու առատ ողորմութեամբդ, բոլորս միաբերան ըսենք. Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Տէր բարերար, որ քու մեծ գթութեամբդ յաւիտենական հանգիստը պատրաստեցիր առաքինութեամբ վաստակածներուն համար եւ քաղցր հրաւէրով քեզի կանչեցիր մեղքով ծանրաբեռնուածներն ու տառապողները։ Շնորհէ, Տէր, որ մենք եւս անվրդով խաղաղութեամբ անցընենք այս գիշերը եւ մեղքերու ծանրութենէն յոգնածներս քու ողորմութեամբդ հանգստացուր եւ արժանի ըրէ շրջենաւոր հանգիստի բոլոր սուրբերուն հետ միասին, եւ ուր որ շնորհակալութիւն յայտնենք ու փառաւորենք քեզ Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, խաղաղութիւն ամենեցուն, Աստուծոյ երկնքին փառք։ Պարգեւատու բարիքներու եւ խաղաղութեան աղբիւր Տէր, մեր Աստուածը, սատանայական բոլոր խռովութիւններէն խաղաղացուր մեր միտքն ու խորհուրդները, թէ այս գիշեր եւ թէ ամէն ժամանակ, որպէսզի անցաւոր այս կեանքին մէջ քեզմով առաջնորդուինք եւ հասնինք երկնային յաւիտենական թագաւորութեան, որ աշխարհի սկիզբէն իսկ պատրաստեցիր քու սուրբերուդ համար։ Եւ անոնց հետ միասին շնորհակալութիւն յայտնելով փառաւորենք քեզ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէրն է իմ լոյսս եւ փրկութիւնս, որմէ պիտի վախնամ ես։ Տէրն է կեանքիս ապաւէնը, որմէ պիտի վախնամ ես։ Չար մարդիկ, որոնք հետս թշնամացան, Աստուածս։ Աղաչենք Ամենակալ Աստուծոյ եւ խնդրենք, որ իր խաղաղութեան հրեշտակը ղրկէ, որպէսզի գայ եւ երկիւղալից այս գիշերուան մէջ մեզ պահպանէ դեւերուն բռնութենէն, մեր հոգին ու մարմինը անվնաս պահելով, մինչեւ մեզի սահմանուած տարիներու ժամանակին աւարտը, Ամենակալ Տէր մեր Աստուածը փրկէ մեզ եւ օրհնէ մեզի։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Բարիք Տէր, շնորհով ամէնուն հանդէպ առատաձեռն ու անհամբեր։ Կ'աղաչենք մեր հոգիներէն մառանէ մշուշոտ եւ խաւարային խորհուրդները, Բանսարկուի թելադրած պատրանքներէ հեռու պահէ մեզ եւ շնորհէ, որ հաւատքով ապաւինինք Ամենասուրբ Երրորդութեանդ, Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, այժմ եւ միշտ, յաւիտենէ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ մեղաւորներուս յանցանքներուն։ Տիրոջմէ խաղաղութիւն աղաչենք դարձեալ, աղաչենք մեր Փրկչին Քրիստոսի, որ իր արդարներուն դասակիցնէ հանգուցեալ հոգիները եւ իր ողորմութեամբը մեզ փրկէ, ամենակալ Տէր մեր Աստուածը փրկէ մեզ եւ օրհնէ մեզի։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, որ ներողամիտ ես կենդանիներուն, հառաչանաւ սիրովդ գթա քու հանգուցեալ զաւակներուդ։ Յիշէ զանոնք այն մեծ օրը, երբ արքայութեամբդ պիտի գաս։ Քու ողորմութեամբդ քաւէ եւ ներէ անոնց մեղքերը։ Լոյսովդ պայծառացուր զանոնք սուրբերուդ հետ միասին, որոնք քու աջակողմդ պիտի դասուին։ Որովհետեւ դուն ես բոլորին Տէրն ու Արարիչը, ողջերու եւ մեռեալներու դատաւորը, եւ քեզի կը վայելեն փառք, իշխանութիւն եւ պատիւը, այժմ եւ միշտ, յաւիտեանից եւ յաւիտեան։ Տէր, լոյսդ եւ ճշմարտութիւնդ ղրկէ, որպէսզի զիս առաջնորդեն եւ հանեն քու սուրբ լեռդ, տաճարդ, ուր կը բնակիս։ Քո սեղանիդ քով պիտի գամ, ով Աստուած, դուն որ զիս կ'ուրախացնես երիտասարդութեանս մէջ, եւ գնալով գովերգեմ քեզ, ով Աստուած իմ Աստուածս։ Արդ ալ ինչո՞ւ կը տխրիս, ով իմ անձս, կամ ինչո՞ւ կը խռովիս։ Աստծոյ յուսա եւ դարձեալ գովերգեմ զայն ըսելով. Փրկիչս ես դուն, իմ Աստուածս ես։ Փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին։ Այժմ եւ միշտ, յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան, ամէն։ Տիրոջմէ խաղաղութիւն աղերսենք դարձեալ, ընդունէ մեր խնդրանքը, Տէր, փրկէ մեզ եւ օրհնէ մեզի։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ինծի հանդէպ ցուցաբերէ քու սէրդ, Տէր, եւ ցոյց տուր քու փրկութիւնդ, ինչպէս ինքդ խոստացար։ Որպէս ես հալածման ժամանակ գործի անհատներէն, որովհետեւ ես որ վստահեցայ։ Թոյլ մի՛ տար, որ ճշմարտութիւն խօսելէ դադրիմ, որովհետեւ քու արդար դատաստաններուդ վրայ դրի իմ յոյսս։ Պիտի գործածեմ ուրիշը միս, անդադարի մինչեւ վերջ։ Ազատութեամբ պիտի ընթանամ, որովհետեւ վտանգներս դու հնազանդցիր։ Աղաւններու ներկայութեան ի պատիւդ մասին պիտի խօսիմ առանց վախնալու։ Հաճոյք կ'առնեմ պատուէրներէդ, որոնք այնքան կը սիրեմ։ Փառք կու տամ պատուէրներուդ համար, որ կը սիրեմ, եւ պիտի խորհիմ քու բաներուդ մասին։ Յիշէ խոստումդ, որ տուիր ինծի քու ծառայիդ, այն խոստումդ, որուն վրայ դրի ես յոյսս։ Տառապանքիս մէջ սա է իմ խնդրանքս, որ քու խօսքիդ կանգնեցաւ ինծի։ Հակառակ ամբարտաւան մարդոց բուռն ծաղրանքին, ես քու օրէնքէդ չկոտորեցայ։ Անցեալի նպաստիկները միշտ իմ միտքիս մէջ են, Տէր, անոնցմով կը քաջալերուիմ։ Զայրույթով կը լեցուիմ ամբարիշտներուն համար, որոնք օրէնքդ լքած են։ Այս պանդուխտ կեանքիս մէջ կաներերուն հետ իմ երգս։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։ Կեանքս քու ձեռքդ է միշտ, եւ սուրբ խաչիդ ապաւինած եմ, ով երկնաւոր թագաւոր։ Քու սուրբերուն բազմութիւնը բարեխօս ունի ինծի, դուն որ ներողամիտ ես բոլորին հանդէպ, մի՛ մերժեր զիս, որ քեզի ապաւինած եմ, այլ պատուական սուրբ խաչովդ խաղաղութեան մէջ պահէ զիս։ Աղաչենք ամենակալ Աստուծմէ եւ խնդրենք, որ իր խաղաղութեան հրեշտակը ղրկէ, որպէսզի գայ եւ Եհովայից այս գիշերուան մէջ մեզ պահպանէ ցեխերու խռովութենէն, մեր հոգին ու մարմինը անվնաս պահելով մինչեւ մեզի սահմանուած տարիներու ժամանակին աւարտը, ամենակալ Տէր մեր Աստուածը փրկէ մեզ եւ օրհնէ մեզի։ Փրկէ, Տէր։ Այս գիշերը հանգիստով ու խաղաղութեամբ անցնելու յաւիտեանից եւ յաւիտեան ամէն, խաղաղութիւն բոլորին, Աստուծոյ երկիր փառք։ Խաղաղութեան հրեշտակին յանձնէ մեր հոգիները, ով տիեզերքի Տէր, որպէսզի գայ եւ մեզ անխռով պահէ գիշեր ու ցերեկ, արթուն ըլլանք թէ հանգիստի մէջ, որովհետեւ դուն ես արարիչը լոյսին եւ հաստատողը գիշերին։ Եւ հիմա կ'աղաչենք քեզ, ով Տէր մեր Աստուածը, շնորհէ որ այս գիշերը հանգիստով ու խաղաղութեամբ անցընենք եւ հասնենք առաւօտեան պաշտամունքին, երկրպագելու եւ փառաբանելու համար ամենազօր օրհնութիւնը, այժմ եւ միշտ, յաւիտեանէն մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Երկիւղածութեամբ լուա Սուրբ Աւետարանի Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Πρόσχωμεν. Տէր մեր Յիսուս Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, Սուրբ Խաչիւ աղաչէ զսուգս Տէր, մի սովա փրկեսցես մեզ ի մեղաց, եւ կեցուցե շնորհի ողորմութեան քրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Քրիստոս մեր Աստուածը, սուրբ եւ պատուական խաչի հովանիին տակ, խաղաղութեան մէջ պահէ մեզ, փրկէ տեսանելի եւ անտեսանելի թշնամիներէն, ու արժանի ըրէ գոհութեամբ փառաւորելու քեզ, Հօրը եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ, յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Ու դիմացդ ծունկի կու գանք, Սուրբ Աստուածածին, եւ կ'աղաչենք քեզի, անարատ Կոյսի, բարեխօսէ մեզ համար, եւ աղաչէ Միածին Որդիին, որ մեզ փրկէ փորձութիւններէն եւ մեր բոլոր փորձանքներէն։ քեզի Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, անեղ եւ անմահ Տրութիւն, Արարիչը հրեշտակներուն, մարդոց եւ բոլոր ստեղծուածներուն, ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Հաւատքով կը դաւանիմ քեզ եւ կ'երկրպագեմ քեզի, անբաժանելի Կոյս, միասնական Սուրբ Երրորդութիւն եւ մէկ Աստուածութիւն, Արարիչը լոյսին եւ հալածիչը խաւարին, իմ հոգիէս հալածէ մեղքի եւ անգիտութեան խաւարը, եւ լուսաւորէ միտքս, որ այս պահուս քեզի հաճելի ձեւով աղօթեմ, եւ քեզմէ ընդունիմ իմ խնդրանքներս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Հայր երկնաւոր ճշմարիտ Աստուած, որ քո սիրելի Որդիդ ղրկեցիր մոլորեալ ոչխար փնտռելու համար, մեղանչեցի երկնքի դէմ քո առջեւդ, ընդունէ զիս իբրեւ անարատ որդին, եւ հատցուր ինձ առաջին պատմուճանը, զոր վրայէս հանեցի մեղքերովս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինձ բազմամեղիս։ Որդի Աստուծոյ, ճշմարիտ Աստուած, որ հայրական ծոցէն խոնարհեցար եւ մարմին առիր Սուրբ Կոյս Մարիամէն, մեր փրկութեան համար, խաչուեցար, թաղուեցար, յարութիւն առիր մեռելներէն եւ փառքով համբարձար Հօր քո։ Մեղանչեցի երկնքի դէմ քո առջեւդ, երբ քու թագաւորութեամբդ գաս, յիշէ զիս, ինչպէս աւազակ ընդունեցիր, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Հոգի Աստուծոյ, ճշմարիտ Աստուած, որ Յորդանան գետին վրայ Եբեռնաւմ իջար, եւ զիս լուսաւորեցիր սուրբ աւազանի մկրտութեամբ։ Մեղանչեցի երկնքի դէմ քո առջեւդ, վերստին մաքրէ զիս քու աստուածային կրակովդ, ինչպէս հրեղէն լեզուներով մաքրեցիր սուրբ առաքեալները, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Անեղ Տրութիւն, մեղանչեցի քեզի դէմ մտքովս, հոգիովս եւ մարմնովս։ Մի յիշեր իմ առաջուան մեղքերս, քու սուրբ անունիդ համար, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Ամենատես Աստուած, մեղանչեցի քեզի դէմ մտածումով, խօսքով եւ գործով, ջնջէ իմ յանցանքներուս մուլտակը, եւ կեանքի գիրքին մէջ գրէ անունս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Քաւութիւնը գտնող Աստուած, մեղք գործեցի քեզի դէմ կամայ եւ ակամայ, գիտակցաբար եւ անգիտակցաբար, թողութիւն շնորհէ մեղաւորիս, որովհետեւ սուրբ աւազանէն ծնելէս մինչեւ այսօր մեղք գործած եմ քու աստուածութեանդ առջեւ։ Զգայարաններովս եւ մարմնիս բոլոր անդամներովը, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինձ բազմամեղիս։ Բոլորը խնամող Տէր, քու սուրբ երդումդ պահապան թող աչքերուս, որ այլեւս անարատ ու ցանկացող աչքով չնայիմ, եւ ականջներուս խորախորշ չզգան չար խօսքեր լսել, եւ բերանիս որ ստութիւն չխօսիմ, եւ սրտիս որ չարութիւն չխորհիմ, եւ ձեռքերուս որ անիրաւութիւն չգործեմ, եւ ոտքերուս որ աներօրէնութեան ճամբաներէն չքալեմ, այլ ուղղեմ ասոնց շարժումը, որպէսզի միշտ քու պատուիրաններուդ համաձայն ըլլամ ամէն բանի մէջ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Դուն կենդանի կրակ Քրիստոս, իմ սրտիս մէջ բորբոքէ քու սիրոյ կրակը, որ այս աշխարհը ձգեցիր, որպէսզի այրէ հոգիիս աղտը, թրծէ սրտմտանքս եւ մաքրէ մարմնիս մեղքերը, եւ սրտիս մէջ գիտութեան լոյս վառէ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինձ բազմամեղիս։ Դուն Հօրը իմաստութիւնը, Յիսուս, իմաստութիւն տուր ինծի, որ բարի բաներ խորհիմ, խօսիմ եւ գործեմ քու առջեւդ ամէն ժամ, չար խորհուրդներէ, խօսքերէ եւ գործերէ փրկէ զիս, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Բարի կամեցող, կամքերը կատարող Տէր, մի թողուր, որ ես իմ կամքիս համաձայն ընթանամ, այլ առաջնորդէ զիս, որ միշտ քու բարեսէր կամքիդ համաձայն ապրիմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Երկնաւոր Թագաւոր, տուր ինծի քու արքայութիւնը, զոր քեզ սիրողներուն խոստացար, եւ զօրացուր իմ սիրտը, որպէսզի մեղքը ատեմ եւ միայն քեզ սիրեմ եւ քու կամքդ կատարեմ, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բազմամեղիս։ Արարածները խնամող Տէր, քու խաչիդ նշանով հեռու պահէ հոգիիս եւ մարմնիս մեղքի պատրանքները, նաեւ թշնամիներուս եւ զիս ատողներուն, ինծի դէմ ունեցած իրենց յանցանքներուն համար, եւ դարձուր զանոնք իմ մասիս իրենց ըրած չարիքներէն, որպէսզի քու ողորմութեանդ արժանի ըլլան, եւ ողորմէ քու արարածներուդ եւ ինծի բացէ նայիս։ Սուրբ Աստուածածնին բարեխօսութեամբ, Տէր, ընդունէ մեր բոլորի աղաչանքը եւ փրկէ մեզ։ Սուրբ Աստուածածինը եւ բոլոր սուրբերը մեզ բարեխօսեցուցին կենսունակ աղօթքով, որպէսզի զիս եւ բոլորիդ գթայ եւ փրկէ մեզ իր ստեղծածներով, ամենակալ Տէր մեր Աստուածը փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Տէր, ընդունէ մեր աղաչանքները Սուրբ Աստուածածին եւ բոլոր սուրբերուն բարեխօսութեամբ, ինչպէս նաեւ այս օրուան յատուկ շնորհքով, լսէ մեր խնդրանքը, Տէր, եւ ողորմէ մեզի։ Ներէ, քաւէ եւ արձակէ մեր մեղքերը եւ մեզ արժանի ըրէ շնորհակալութեամբ փառաւորելու քեզ, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Մեծ պահոց արեւագալի եւ հսկումի արարողութեանց ահաւասիկ վերջին հսկումի արարողութիւնը այսօր կը կատարենք եւ կը պատրաստուինք Ծաղկազարդի ճամբով մտնել այն աւագ շաբաթը, որ ամբողջութեամբ կատարելագործումը պիտի ըլլայ Յիսուս Քրիստոսի աշխարհ գալու առաքելութեան, այնտեղ պիտի պատահին կարեւոր իրագործումները, Սուրբ Պատարագի հաստատումը, Քրիստոսի խաչելութիւնը, թաղումը եւ հրաշափառ յարութիւնը։ Այս բոլորին մասնակցելու համար նախապայմաններ կան։ Այդպէս չէ, որ մենք կրնանք մասնակցիլ։ Եթէ կ'ուզենք հաղորդուիլ, իսկապէս պէտք է այդ բոլորին արժանի ըլլանք։ Մեծ պահքի շրջանը այն պատրաստութեան շրջանն էր, որ մեզի կ'արտօնէ, որ մենք արժանաւորապէս մասնակցիլ եւ վայելել Քրիստոսի հրաշափառ յարութիւնը։ Սակայն Պօղոս առաքեալ հետեւեալ պատուէրը, հետեւեալ պատուիրանը կամ թելադրանքը կ'ընէ, որ ամբողջ Մեծ Պահքի ընթացքին մեր աղօթքներուն եւ մտածումներուն, խորհրդածութիւններուն նպատակը, որ կ'ըսէ Կողոսացիներուն նամակին մէջ. «Մոռցէք ձեր հին կեանքն ու նախկին գործերը եւ նոր մարդ եղէք, ձեր Արարիչին պատկերին համաձայն նորոգուելով, որպէսզի կարենաք զինք ճանչնալ»։ Ահաւասիկ հոս է բանալի բառը, որպէսզի կարենաք զինք ճանչնալ։ Եթէ մենք այն անձը չդառնանք, նորոգուած անձը, Քրիստոսի պահանջած անձը, մենք չենք կրնար Քրիստոսը ճանչնալ։ Ինչպէս որ Ծաղկազարդի օրը մարդիկ չճանչցան իրաւ Քրիստոսը, ուրիշ անձ տեսան իր մէջ։ Հետեւաբար, Մեծ Պահոց շրջանը պէտք էր որ ըլլար նորոգման, վերանորոգման շրջան մեզմէ իւրաքանչիւրին համար, որ մենք արժանիօրէն կարենանք ճանչնալ Քրիստոս։ Իսկ աւելի կարեւորը եւ աւելի էականը ան է, որ ոչ թէ մենք ճանչնանք Քրիստոսը, այլ ինք մեզ ճանչնայ։ Եւ Աւետարանի մէջ Յիսուս իր շրջապատին կ'ըսէ. «Ոչ թէ ով որ զիս Տէր, Տէր կը կոչէ, ես զայն պիտի ընդունիմ»։ Որովհետեւ դատաստանին օրը, կ'ըսէ, երբ որ պիտի գայ, իր սիրելիներուն պիտի ըսէ. «Իմ աջ կողմս անցէք»։ Իսկ անոնք, որոնք պիտի դատապարտուին, անոնց պիտի ըսէ. «Դուք անցէք ձախ կողմը, ես ձեզ չեմ ճանչնար»։ Անոնք ալ պիտի ըսեն. «Տէր, մենք քեզի հետ էինք ամբողջ ժամանակը, միասին էինք, միասին դարձանք, քու անունովդ հրաշքներ ըրինք կամ գործեր ըրինք, քու անունովդ խօսեցանք, ինչպէ՞ս թէ չենք ճանչնար»։ Ես ձեզ կ'ըսեմ, կը ճանչնամ անոնց, որոնք կը կատարեն իմ Հօրը կամքը։ Կարեւորը նաեւ Քրիստոս Աստուած մեզ ճանչնալն է։ Եւ մեր ամբողջ ուշադրութիւնը պէտք է կեդրոնանայ, թէ ինչպէս մենք ըլլանք, որ Տէրը ընդունի մեզ, չըսէ, որ ձեզ չեմ ճանչնար։ Եւ ուրիշ տեղ մըն ալ կ'ըսէ, որ անցէք դատապարտուածներ, որովհետեւ անօթի էի, չկերակրեցիք, որովհետեւ ծարաւ էի, ջուր չի տուիք, հիւանդ էի, չայցելեցիք եւ այլն։ Անոնք ալ կ'ըսեն. «Ե՞րբ քեզ տեսանք, Տէր, անօթի, ծարաւ կամ տկար, հիւանդ, ոչ այցելեցինք, ոչ խնամեցինք»։ Ինչ որ այս փոքրիկներէն կամ կարիքաւորներէն մէկուն կ'ընէք, ինծի ըրած կ'ըլլաք։ Քրիստոսի ամբողջ պատուիրանը կը դառնայ մարդասիրութեան վրայ, ուրիշները սիրելուն վրայ, քու անձիդ պէս։ Չ'ըսեր որ ամբողջութեամբ քու անձդ թող սիրեն։ Ինչպէս քու անձդ կը սիրես, բոլորն ալ այդպէս սիրեն։ Այս է պայմանը։ Այս ձեւով մենք կրնանք մենք զմեզ նորոգել, անձնասիրութենէ դուրս գալ, մարդասիրութեամբ ապրիլ, բարիքով ապրիլ, այն ատեն Աստուած մեզ կը ճանչնայ։ Եւ այն ատեն մեզ կ'ընդունի, եւ երբ որ դռնբացէքի առիթով պիտի բախենք դուռը, պիտի զարնենք դուռը, այն ատեն Քրիստոս պիտի ճանչնայ մեզ, որովհետեւ մենք իր տան կը գտնուինք։ Հետեւաբար, սիրելիներ, ահաւասիկ կը փակենք Մեծ Պահոց շրջանը եւ կը յուսամ, որ այս Մեծ Պահոց շրջանին մենք մեր կարելի եղած չափով այնպէս մը եղանք, որ Աստուծոյ հաճելի դառնանք, այնպէս մը գործեցինք, որ Աստուծոյ կամքը կատարած ըլլանք։ Եւ եթէ տակաւին առիթը ունինք, իմանանք, որ մեզմէ ակնկալուածը Աստուծոյ կամքը կատարել է, եւ այդ կամքը պարզ մէկ թելադրանքն է։ Սիրէ ընկերդ քու անձիդ պէս։ Յիսուս ալ կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալ ալ կ'ըսէ, Յակոբոս առաքեալ ալ կ'ըսէ, որ այս մէկ պատուիրանով ամբողջ օրէնքն ու մարգարէները գործադրած կ'ըլլաս։ Յակոբոս առաքեալ կ'ըսէ, ասի թագաւորական պատուիրան է։ Մէկ նախադասութիւնն է, որ մեզ կ'առաջնորդէ դէպի երկնքի արքայութիւն, որովհետեւ անոր մէջ կայ Աստուծոյ կամքը կատարել։ Մենք երբ որ երկիր մը կը մտնենք, այդ երկրին օրէնքները կը յարգե՞նք կամ ոչ։ Ամերիկա պիտի մտնենք, սահմանը կրնայ կեցնել, եթէ օրէնքները չենք յարգած։ Պարզ է։ Երկնքի արքայութեան միակ օրէնքը այս պատուիրանն է, որ Աստուծոյ կամքը կատարենք, եւ Աստուծոյ կամքը կատարելը այս է։ Յիսուս իր մայրն ու եղբայրները, պահ մը, իր ազգականները չճանչնալ ձեւացուց։ Երբ որ ըսին, «Ոչ, դուրսն է, քեզի կ'ուզեն»։ Թէ մայրս, եղբայրներս, հարազատներս, անոնք են, որ Աստուծոյ Հօր կամքը կը կատարեն։ Այդ ձեւով ցոյց տալով մեր բոլորին իրարու հարազատութիւնը, մենք բոլորս իրարու հարազատ կ'ըլլանք, երբ որ այս մէկ պատուիրանը գործածենք։ Այնքան պարզ եւ այնքան դիւրին, բայց այնքան կարեւոր, սիրելիներ, որ Աստուած մեզի այդ երանական պատասխանը տայ ըսելով. «Եկէք Աստուծոյ օրհնեալներ, եկէք եւ Հօրը աջ կողմը անցէք, դուք օրհնեալներ եւ սիրելիներ»։ Այս հաւատքով, սիրելիներ, ահաւասիկ այս տարի եւս կը փակենք Մեծ Պահքը, կը սկսինք Աւագ Շաբաթը, որպէս զի Սուրբ Յարութեան տօնով մենք այդ յաւիտենական կեանքի հաւատքը եւ յոյսը առաջնորդէ մեզ այսուհետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Հանգստեան այս աղօթքը եւ աղաչանքը ընդունէ մարդասէր Աստուած, քու բարերար կամքիդ հաճութեամբ, եւ մեր մեղքերուն ու բազմաթիւ յանցանքներուն թողութիւն շնորհէ, եւ քեզ փառք յաւիտեան։ Ամէն։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր, որ պարգեւեցեր զօրս այս արեամբ եւ խաղաղութեամբ արթնցուցանէ։ Մարդասէր Աստուած, զառաջակայ գիշերս քո վրաներ կառուցէ, ի մեղաց փրկեա։ միայն խաղաղութեամբ եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ ընդամենեսեանն։ Ամէն։